Mersi, ou exakte randevou pou biltin an kreol lor MBC. Anou get ansam bann tit sa edision la. Biro Premie Minis finn aste bann labwason lalkol pou enn valer plis ki 4,2 milion roupi ant 2010 a 2014. Repons Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth pandan PMQT azordi dan Parlman. Dan sekter ledikasion, Extended Programme pe mintenir pou ki zenes napa perdi konfians dan zot mem. Se seki vis Premie Minis ek Minis Ledikasion finn reponn lider lopozision ti pandan trans PNQ, touzour dan Parlman. Azordi, le 5 desam, nou pe obzerv Zourne Mondial Volontarya. Premie Minis, so madam Kobita Jugnauth, ti dan SOS Vilaz dan Beau Bassin pou mark sa lazourne la. Ek laba deor dan Langleter, gouvernman pe introdwir bann mezir pli sever avan ki migran gagn viza. Madam, mamzel, misie, bonswar. Ant 2010 ek 2014, biro Premie Minis finn aste bann bwason alkolize pou enn valer plis ki 4,2 milion roupi. Se bann sif ki finn revele pandan Prime Minister's Question Time azordi dan Parlman. Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth ti ape reponn a enn interpelasion depite Abbas Mahmood. Sef gouvernman dir osi ki napa finn anrezistre, sipa finn aste sa pou bann rezon personel ouswa ofisiel. Kontrandi. Selon bann done ki disponib, Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth finn enimer bann depans ki finn fer pou aste bann bwason alkolize, sanpagn, divin, wiski, par biro Premie Minis depi 2010 ziska 2014. Pou lane 2010, preske 403 000 roupi finn depanse, an 2011, inpe plis ki 1,5 milion roupi, an 2012, inpe plis ki 823 000 roupi, plis ki 945 000 roupi an 2013 ek an 2014, 507 000 roupi. Ototal, PMO finn debours plis ki 4,2 milion roupi pou bann depans ki ankouru sou tem Hospitality and Ceremonials. To grasp the magnitude of expenditure on alcoholic drinks during 2010 to 2014, let me inform the House that a total of some 937 champagne bottles, 231 whisky bottles, and 1,284 red and white wine bottles, amongst others, have been procured for a total amount of 4,205,158 rupees and 66 cents. Premie Minis finn osi souligne ki bann rezon pou sa bann asa la, ki zot ofisiel ou personel, pa repertorye. It is a very long list, and in some cases, the events for which these alcoholic drinks were procured have not even been mentioned. But from information provided to me, I can inform the House that a number of occasions, alcoholic drinks have been procured by PMO for dinners hosted at the Claris House. And one such occasion is on the 16th of February 2012, where eight bottles of red wine, eight bottles of white wine, and eight bottles of champagne were purchased for a total sum of 35,455 rupees. And the House will note that there are no further details stating whether the dinner at the Claris House was being organized for official or personal reasons. There are also no details on those who attended this dinner, and there is also no mention on whether cigars were purchased on that occasion for this dinner. Lot kote, Komite Terapetik lor Kanabis Medikal ki finn met dibout lor enn baz pilot dan lopital Victoria dan Candos, ape examinn sis ka potansiel tretman par kanabis medikal. Se seki Premie Minis finn reponn a enn kestion depite Ashley Ittoo dan Parlman azordi. Li finn osi koz lor formasion staf lasante lor sa. Avan ki konsider litilizasion kanabis kouma enn terapi medikal, plizier etap finn swivi. Trwa komite finn met an plas, parmi enn komite teknik sou prezidans Mauritius Research and Innovative Council ek enn komite terapetik lor kanabis medikal lor enn baz pilot dan lopital Victoria. Dangerous Drugs Act finn osi amande ek formasion bann personel lasante piblik ek prive finn osi komanse. Sis ka ki kapav potansielman et trete par kanabis medikal pe examine. As at date, three pharmacists and 16 doctors, specialists in the fields such as oncology, obstetrics and gynecology, and psychiatry, amongst others, have completed their course. It is worth noting that medicinal cannabis is not used as a first line of treatment. Only specific therapeutic conditions, as stipulated in the Dangerous Drugs Act, will require treatment by medicinal cannabis. Pursuant to the provisions made in the Dangerous Drugs Act, a therapeutic committee on medicinal cannabis has already been set up on a pilot basis at Victoria Hospital. The committee has met on three occasions where six potential cases for treatment by medicinal cannabis have been examined. Mr Speaker, Sir, in accordance with the Dangerous Drugs Act, only an authorised specialist who has followed the course can make a request to the Medicinal Cannabis Therapeutic Committee for treatment with medicinal cannabis. And I am informed by the Commissioner of Police that as at date, no police medical officer has ever prescribed the use of medicinal cannabinoids. Pandan Prime Minister's Question Time, Premie Minis finn osi reponn a enn kestion ki ena tre a bann zanfan ki kapav et itilize dan trafik ladrog. Apartir lane prosenn, pou ena enn nouvo model evaliasion pou bann zelev ki inn inskrir dan Extended Programme School Based Assessment. Li pou enn evaliasion kontini sou sipervizion Mauritius Examinations Syndicate ek li pou kont pou 40 poursan zot sertifika final. Vis Premie Minis ek Minis Ledikasion ti ape reponn a Private Notice Question Leader Lopozision. Dapre Vis Premie Minis ek Minis Ledikasion, li pa bon redwir Extended Programme a bann sinp sif. Sa konsern bann zanfan ki pa bann sif, me bann zenn aprenan a ki pe donn laposibilite res dan lekol pandan omwin 9 an, an akor avek bann obzektif devlopman dirab Nasion Zini. Leela Devi Dookun-Luchoomun soutenir ki san sa program la, ti pou perdi sa bann zanfan la ek zot ti pou prive de posibilite pou epanwir avek zot bann kamarad. Il faut faire de sorte à ne pas briser la confiance en soi de ces jeunes. Il faut croire en eux. Et c'est bien pour cela qu'on ne peut scrap the Extended Programme. Nous insistons sur le contraire. Ils ont le potentiel et avec l'encadrement voulu, ils réussiront. Et il nous faut leur donner le temps. Vis Premie Minis ek Minis Ledikasion sit bann ameliorasion ki finn note dan bann diferan size e li dir ki se fos pou dir ki sa bann zanfan la pa konn ni lir ni ekrir. Apartir lane prosenn, pou ena enn nouvo mod evaliasion ki pou introdwir, li apel School Based Evaluation. The SBA will carry a weighting of 40%, with 60% for the written paper. The students of EP will undergo continuous school-based assessment, which will be monitored by the Mauritius Examination Syndicate. Successful students will be awarded the certificate under the appellation NCE EP, allowing either the promotion to grade 10 or their transition to vocational training. Konsernan posibilite enn NCE teknik, Minis Ledikasion reponn ki bizin dabor akerir bann konpetans de baz avan ki bann zanfan anbark zot dan enn parkour teknik. These learners have to go through the proper formal education before going for training, technical training, and this is very much in line with what UNESCO, the World Bank, and other international agencies advocate. Mr Speaker, sir, may I remind the House that technical education today has significantly evolved. It is a technology-based technical education, and students need to have a good grounding in literacy, numeracy, and science, as well as other subjects, before embarking on such programs. We are not talking about al fer enn ti zafer, ou al bat enn tipe, ou al fer enpe de zardinaz. No. We want our young students, our young learners, to come out of the system, to learn about new agri-tech, to learn about new technology, to be able to act at another level. And we need to ensure that all our children, all our learners do get the opportunity to enter the world of work, and we need to make them future ready. Moris soutenir bann Palestinien dan kreasion zot Leta. Se seki Premie Minis finn dir azordi dan Parlman dan enn deklarasion lor lager ant Hamas ek Izrael. Sef gouvernman dir ki li kondann bann latak Hamas ek ripost disproporsione Izrael. Li dir ki li soke ek tris par gravite sitiasion ek li lans enn lapel a bann linstans internasional pou akseler bann zefor pou rezoud sa konfli la. Premie Minis anonse ki Moris an faver enn solision pasifik. Anou ekout Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth. I am moved and shocked by the gravity of this issue, which, despite being on the international agenda for decades, has not so far fully addressed the plight of the Palestinian people. Mauritius, as a peaceful and pluricultural society, is committed to upholding the rule of law and the peaceful resolution of conflicts. My government has consistently demonstrated our unwavering support for Palestine, advocating for a just and enduring resolution of this long-standing conflict. Mauritius condemned the attack on Israel by Hamas on the 7th of October 2023 and equally condemned the disproportionate and indiscriminate attack by Israel on innocent Palestinians, during which women, children, infants, as well as international officials, continue to be brutally killed. Since the 7th of October 2023, following the launch of the attack by Hamas on Israel, we have witnessed immense suffering and loss of lives of innocent civilians on both the Palestinian and Israel sides. Mauritius has consistently supported the right of the Palestinians to have their own states. That will remain the position of Mauritius. We urge the United Nations Security Council to assume its responsibilities to maintain international peace and security and to do what is needed to ensure that peace is restored in the Middle East and the senseless killing of innocent people stops. Dan Parlman touzour, finn introdwir kat proze de lwa an premie lektir azordi tanto. Parmi zot, Financial Crimes Division Commission Bill ki finn prezante par Premie Minis. Li prevwar kreasion Financial Crimes Commission, enn lazans ki pou detekte, ankete ek pourswiv bann deli finansie kouma koripsion, blansiman kas, frod ek finansman trafik ladrog. Supplementary Appropriation 2021-2022 Bill par Minis Finans pou enn dotasion siplemanter 50 milion roupi pou lane finansie 2021-2022. Protection and Promotion of the Rights of Persons with Disabilities Bill par Minis Integrasion Sosial ek Sekirite Sosial, ek Local Government Amendment Number 2 Bill ki pe debat. Zisteman, bann deba lor Local Government Amendment Number 2 Bill finn kontigne an deziem lektir par Vis Premie Minis ek Minis Kolektivite Lokal Anwar Husnoo. Lobzektif sa proze de lwa la, se modifie Local Government Act. Anou ekout Dokter Anwar Husnoo. The structure of the local authorities is at risk as seats are being declared vacant in an undemocratic manner, thus affecting the smooth running of the operation. This bill therefore provide for: A, a person who has been elected as a municipal city council, municipal town councillors or village councillors shall be deemed to have resigned from his group where he gives notice in writing to the appropriate chief executive, or his group give notice in writing to the appropriate chief executive that the councillor no longer form part of the group. Where a group give notice in writing, the notice shall be duly signed by the leader, the president, secretary, and two other members of the group, certifying that the councillor no longer form part of the group, and the notice shall be accompanied by a certified extract of the minutes of proceeding of the meeting at which the decision was taken that the councillor no longer form part of the group. And the vacancy of the seat of a councillor shall take effect on the date of the publication of the notification of the vacancy in the Gazette. These amendments are purely and exclusively motivated to safeguard the interests of the citizen. Nou ansene ek sa sezi ladrog la ki finn realize par Anti-Drug and Smuggling Unit, l'ADSU, azordi. Finn deter plis ki 20 kilo kanabis dan Ti Rivier. Lapolis finn aret enn sispe. Plis detay dan sa reportaz la. Se lekip Flying Squad de l'ADSU ki finn menn sa operasion la sa mardi la dan Petite Rivière. Sa bann fey kanabis la, valer marsan 20 milion roupi, ti antere dan enn kabann. Amin Ibrahim Sougon, 33 an, finn arete. Zordi, sa fer trwaziem mardi konsekitif kot Flying Squad l'ADSU, sou lezord sipervizion di komiser de polis, parski enn linformasion ki nou ti resevwar a Police Headquarters, nou tret li an tout konfidansialite. Nou travay ransegnman la. E zordi, Flying Squad finn strike a Leta Marin Petite Rivière e nou finn detekte enn kes ladrog. E ladrog ti mem antere dan enn kabann. Donk, nou bizin fouy enn kabann, anba later, nou tir ladrog. 20 kilo ganja, ki vo plis ki 20 milion. Donk, le konba kont ladrog, kouma ou pe trouve, li enn konba kontiniel, li asidi, e toulezour nou fer li. Sispe la pou konparet devan lazistis demin gramatin sou enn akizasion provizwar trafik de drog. Antretan, lapolis a la resers de bann lezot sispe. Ou biltin an kreol kontigne apre enn poz pib. Ho, ho, ho ! Les Zoli Deals d'Intermart sont de retour. Échangez vos points privilèges One World et profitez de fabuleux Zoli Deals comme la table et ses quatre chaises pliables, l'air fryer Black & Decker, l'imprimante Canon, le party speaker box Quest, le cooler box et parmi tant d'autres. Alors, ce n'est pas zoli tout ça ? Nou bizin met sime kler, nou bizin konstrir bann pon, pous par pous, pa par pa, ziska lasours. Morisien, Morisienn, Minister Tourism, an kolaborasion avek Minister Ar ek Patrimwann Kiltirel, pe organiz Festival Kiltir ek Langaz Kreol Morisien apartir 2 desam ziska 10 desam. Sa lane la, tem nou festival se Nou langaz, siman nou linite. Nou pe ofer bann Morisien enn seri aktivite: latelie lor langaz kreol morisien, expozision lor langaz kreol morisien, sware sega tipik, sware sega lontan, gran konser dan kat kwin Moris, sware poezi, regat ek osi enn gran lazourne lor zwe lontan pou zanfan. Piblik pou gagn tou bann detay pou sak aktivite dan radio, televizion, lagazet ek lor rezo sosio. Nou bizin met sime kler, nou bizin konstrir bann pon, pous par pous, pa par pa, ziska lasours. Azordi, mardi le 5 desam, se Zourne Mondial Volontarya, lokazion pou rann omaz a bann volonter ek osi rekonet zot kontribision dan promosion lape ek devlopman. Premie Minis, so madam Kobita Jugnauth, ti dan SOS Vilaz Beau Bassin azordi, ek laba finn ena lansman program Mo Volonter pou ankouraz sakenn devoue 1er tan pou enn aksion volonter. Reportaz. Volontarya li aloner an sa 5 desam la, akot lemond antie rann omaz a bann benevol. Dan sa lazourne la, bann anplwaye NSIF, National Social Inclusion Foundation, finn les zot biro ek zot finn met zot o servis kominote. Zot finn fer plizier travo netwayaz ek reosman dan SOS Children's Village Beau Bassin. Donk zordi, mwa, mo tas se pou netway vid. Donk li vreman interesan dan le sans ou nou gagn vreman pou sorti di biro, pas enn moman avek bann zanfan. Li donn nou enn lokazion pou nou osi, nou sanz enn tipe latmosfer, nou vini osi, e nou montre enn lot fas de la NSIF. Se lokazion pou nou partaz nou letan an se 5 desam, journée du volontariat. Se enn evennman ki inskrir dan kad lansman program Mo Volonter NSIF. Le but de sa kanpagn de volontarya pou Moris, se zisteman pou konsolid seki nou apel le nation building e promouvwar langazman de bann sitwayin pou zot kapav donn zot letan, quality time, pou enn bonn koz. Kan nou ena tou enn soutien deryer, tou enn pep deryer, li fer ki li pou amenn boukou plis satisfaksion pou nou bann zanfan e tou dan leker ki nou gagne. Parski li definitivman pa enn travay ki fasil. Bann zanfan SOS Vilaz Beau Bassin finn apre resevwar vizit epouz Premie Minis, ki finn dedie so matine o servis bann lezot. Epouz Premie Minis Kobita Jugnauth finn penn enn miray dan lakaz, apre li finn plant enn pie. Li finn osi rankont bann zanfan ek bann mama ki ankadre par sa lorganizasion la. Avan dekouvrir bann travo de sa bann zanfan la, zot kotidien ek zot aspirasion. T'as bien arrêté, toi. C'est moi, non ? Toi, t'as trouvé la fille. J'ai jamais trouvé ta fille. Si un jour, l'envie arrive. Un jour, tu pourrais ça. Ouais. Bon, c'est bien. Epouz Premie Minis finn answit asiste a lansman ofisiel program Mo Volonter NSIF. Mo'nn vini kouma volonter ek mo invit tou dimoun vinn donn zot letan parey kouma mwa. Minis Sekirite Sosial Fazila Jeewa-Daureeawoo finn rapel linportans volontarya pou devlopman pei. Nou bizin bann travayer sosial, enn sel lekip travay pou ki nou kapav amelior lakalite de vi de tout un chacun, sirtou bann dimoun ki pli feb. Tou bann dimoun ki anvi swet akord zot letan a volontarya kapav kontakte 203 99 77 ou ankor anrezistre lor sit web lor ladres www.movolontaire.mu. Bann nouvel deor, dan Langleter, gagn enn viza li pou aster ankor pli difisil. Gouvernman finn anefe anons enn nouvo plan pou diminie imigrasion. Bann nouvel letan avan nou klor sa edision la, sitiasion zeneral, enn divan lezer pe soufle lor nou rezion. Bann previzion pou prosenn 24 er. Letan pou korek azordi aswar ek dime gramatin, dime tanto, letan pou kouver dan lwes, lesid ek lor plato santral, kapav osi ena lapli, lamer pou move andeor brizan avek bann vag anviron 2 met. Mare ot 18 er 33 ek dime 9 er 38, mare bas 14 er 50 ek dime 1 er 48. Soley pou leve dime gramatin 5 er 21. Otan donk pou bann nouvel an kreol an 20 minit, madam, misie, mersi pou latansion. Enn gran mersi osi antie lekip realizasion pou zot kolaborasion. Bonn sware avek MBC.